दर्शकवृन्द नमस्कार। दैनिक टेलिभिजन कार्यक्रम डेभलपमेन्ट फोरम अन्तर्गत आइसिआइडीको उत्पादन कार्यक्रम शिक्षा दर्पणमा यहाँलाई स्वागत छ। प्रत्येक सोमबार प्रसारण हुने शिक्षा दर्पणमा हामीले शिक्षा क्षेत्रका विभिन्न विषय प्रस्तुत गर्ने गरेका छौं। यूनाइटेड सिमेन्ट्स बहार छायो, 15 बोरामा 1 बोरा एक्स्ट्रा आयो। हरेक 15 बोरा यूनाइटेड सिमेन्ट्स को खरिदमा 1 बोरा सिमेन्ट सित्तैमा। यूनाइटेड सिमेन्ट्स, हरेक निर्माणको धड्कन। दर्शकवृन्द कार्यक्रम शिक्षा दर्पणमा आज हामीसँग काठमाडौँको होटल सोल्टीमा सम्पन्न भएको 4th इन्टरनेशनल कन्फरेन्स अन रिन्युएबल एनर्जी टेक्नोलोजी फर रुरल एन्ड अर्बन डेभलपमेन्ट विषयक अन्तर्राष्ट्रिय सम्मेलनका बारेमा तयार पारिएको विशेष सामग्री छ। आउनुहोस् हेरौँ त्यही सामग्री। काठमाडौँको होटल सोल्टीमा रिन्युएबल इनर्जी टेक्नोलोजी फर रुरल एन्ड अर्बन डेभलपमेन्ट विषयक 3 दिने अन्तर्राष्ट्रिय सम्मेलन सम्पन्न भएको छ। ऊर्जा, जलस्रोत तथा सिंचाई मन्त्रालय, वैकल्पिक ऊर्जा प्रवर्धन केन्द्र तथा त्रिभुवन विश्वविद्यालय इन्जिनियरिङ अध्ययन संस्थान डिनको आयोजनामा नेपालमा चौथो पटक भएको सम्मेलन शिक्षा, विज्ञान तथा प्रविधि मन्त्री गिरिराज मणि पोखरेलले उद्घाटन गर्नुभएको थियो। नेपाल सहित 20 देशका प्रतिनिधिहरूले सहभागिता जनाएको सम्मेलन उद्घाटन सत्रमा प्राध्यापक राम मनोहर श्रेष्ठले ऊर्जा नीति तथा आर्थिक विकासका बारेमा सहभागीहरूबीच आफ्नो प्रस्तुति राख्नु भएको थियो। There is a positive relationship between the final energy consumption and the economic growth. Economic growth being represented by the GDP per capita. Also, we see similar positive relationship between electricity consumption and economic growth. However, the major issue that one can address in the context of the sustainable development is whether energy consumption would have to go hand in hand with the GDP or economic growth. Whether there is the decoupling of the energy economic growth possible. And in fact, many of the industrialized economies have been experiencing a declining energy intensity. That means with the growth in GDP of their countries, energy consumption rises, but not in the same proportion as the increase in GDP. As a result, with lower energy consumption, more GDP production is now possible. So clearly there is an evidence that decoupling of energy and economic growth is possible. रिन्युएबल एनर्जी फरवर्ड फर इकोनोमिक एन्ड सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट भन्ने मूल नाराका साथ गत सोमबार, मंगलबार र बुधबार सञ्चालन भएको सम्मेलनमा बोल्दै अर्थमन्त्री डाक्टर युवराज खतिवडाले दिगो विकासका लक्ष्य पूरा गर्न सरकारले ऊर्जा विकासमा प्राथमिकता दिएको उल्लेख गर्नुभयो। I wish we could do it and see that we will be able to decouple the growth and energy intensity of development. That's what is all about sustainable development. And this is what the sustainable production and consumption pattern that the SDG 12 all calls for. So I think this is one area where we have to think, how do we produce our output to move towards prosperity, consuming less and less of the natural resources, which includes water resources and which includes other non-renewable energy sources like fossil fuels. But I'm happy to note also that the renewable energy sources are coming down in their prices, and also technologies are supporting everything. And I can make a very good optimism about the decoupling that might take at some stage as we go along the implementation of our sustainable development goals. But having said that, even if we have good energy supply, good energy technology mix, and also everything in hand, the issue of universal access to renewable and affordable energy would be so much important, particularly in a country like ours. If we have to reduce poverty, the SDG 1, absolute poverty,
How do we do that? If we keep people struggling for a cylinder of gasoline, a kind of say solid fuels, or anything for cooking or heating or lighting, and we are still looking for reduction of poverty, perhaps we cannot do it. And when we have access to energy, and if people cannot really afford to that, it doesn't really work. So when we talk energy, we must not also limit ourselves talking about generation, transmission and distribution. My focus is more on the household connection. ग्रामीण तथा सहरी विकासका लागि नवीकरणीय ऊर्जा तथा प्रविधि सम्बन्धी अनुभवहरू आदान प्रदान तथा दिगो विकास लक्ष्य प्राप्तिमा यसमा भएका महत्त्वपूर्ण उपलब्धिहरू सम्बन्धी छलफल गर्ने उद्देश्यले आयोजना गरिएको सम्मेलन उद्घाटन सत्रमा नेपालका लागि जर्मनी र बङ्गलादेशका राजदूत रोलाल्ड सेरेफ र मास्की बिन्तेसाम्स, युरोपेली सङ्घका राजदूत भिरोनिका कोडी, विश्व बैंकका देशीय प्रबन्धक फारिस हदातले नेपालको ऊर्जा विकासमा आगामी दिनमा पनि सहयोग निरन्तरता दिने प्रतिबद्धता व्यक्त गर्नुभएको थियो। It is possible to achieve that energy mix which gives renewables the right place they deserve. It's important, and I'm speaking to those who are actually technically involved in preventing power cuts and load shedding. It is important to have the right energy mix, because to achieve energy support, energy supply also in high peak seasons and low peaks, you need to have different forms of energy, and that's why it's so important that we have this discussion and we have this cooperation from Germany to Nepal. While we are doing our best to promote renewable energy, the share of renewables in the electricity generation is only 3%, though the renewable energy policy mandates that 10% of the electricity has to be met from the renewables by 2020. The high upfront cost and the technological limitations remain as a major constraint for us. It is in this context that the countries of the region must cooperate in a fast-forward mode in order to impart knowledge in best practices, share technical knowledge, share human resources, and facilitating financing and technical support for development of both public and private sectors. First of all, we've already completed 2 renewable energy projects, one worth 15 million, specifically on renewable energies, and the second on Nepal Climate Change Support Programme, worth 8.6 million, both providing renewable energy services to climate vulnerable and rural communities. The legacy of both of these projects has been continued under our ongoing bilateral programme on rural development, supporting the production and promotion of renewable energy technologies in Nepal. We have supported significant investment in renewable and rural energy systems and technologies in Nepal. These include microhydro, solar, biogas schemes, etc. With such involvement, significant numbers of urban and rural households in the country have benefited from access to modern energy services. In addition, we have also supported the microhydro interconnection schemes in the eastern part of Nepal as a pilot. And this pilot scheme is expected to pave the way for mini-grid interconnection in Nepal, which will result in better utilization of available resources in the country. सोही कार्यक्रममा बोल्दै त्रिभुवन विश्वविद्यालयका उपकुलपति प्राध्यापक डाक्टर तीर्थराज खनियाले इन्जिनियरिङ अध्ययन संस्थान मार्फत विश्वविद्यालयले नवीकरणीय ऊर्जा प्रविधिमा जोड दिइरहेको बताउनुभयो। I believe renewable energy, among others, can serve as a major tool for equitable socio-economic and environmental development in Nepal. However, there are multi-level challenges with regard to investment, institutional mechanism, and the research and development towards the realization of the extensive use of renewable energy for clean development. I am pleased to see that the theme of this conference, Renewable Energy Forward for Economic and Sustainable Development, covers the challenges and the prospects for developing renewable energy technology for the socio-economic and environmental development. Ladies and gentlemen, let me bring this into your kind notice that Tribhuvan University in its existing capacity has already stated initiatives through its Institute of Engineering towards realizing the prospects of renewable energy technology in the overall development of the country. Now the Institute offers
as many as 5 master's program in energy-related studies. It is a matter of pride that the Institute of Engineering has become a leader in energy education and research. In addition to this, TU has been involved in researches covering policy, social science, and technology through its 4 university-level research centers. I'm sure this conference is extremely important to create awareness among the stakeholders and set out the future direction for the development of renewable energy technology in the country. राष्ट्रिय तथा अन्तर्राष्ट्रिय विकास साझेदार सहभागी भएको कार्यक्रम उद्घाटन गर्दै शिक्षा विज्ञान तथा प्रविधि मन्त्री गिरिराजमणि पोखरेलले रिन्युएबल एनर्जी टेक्नोलोजी फर रुरल एन्ड अर्बन डेभलपमेन्ट विषयक सम्मेलनको खुलेरै प्रशंसा गर्दै सरकारले अघि सारेको सुखी नेपाली र समृद्ध नेपालको नारालाई सम्मेलनले सहयोग पुर्याउने बताउनुभयो। अहिले विज्ञान प्रविधि र उन्नयन जीवन पद्धतिको अभिन्न हिस्सा भइसकेको छ। प्रविधि प्रयोगको ज्ञान र प्रविधिमा पहुँच मानिसको आधारभूत आवश्यकता हुनुको अतिरिक्त नैसर्गिक अधिकार पनि भएको छ। अझै पनि प्रविधिको विकास समाज र देशको समग्र विकासको मेरुदण्डको रूपमा स्थापित भएको छ। तसर्थ विज्ञान तथा प्रविधिमा आधारित शिक्षाको आवश्यकता हाम्रो जस्तो विकास उन्मुख देशको लागि टड्कारो खाँचेको छ। विज्ञान र प्रविधि उत्पादन शक्तिमा बदलिएको छ। यो यथार्थलाई पक्रिएर अझ यस प्रविधिको ऊर्जा क्षेत्रमा विकास गर्न सके राष्ट्रको आर्थिक सबलीकरण तथा दिगो विकासतर्फ लम्कने हाम्रो अथक प्रयासलाई विशेष टेवा दिनेछ। सहभागी साथीहरू, हामीलाई प्रकृतिपूरक भई बाँच्नु छ। प्रविधिको अवैज्ञानिक विकास तथा प्रयोगले प्रकृतिबाट प्राप्त जीवाश्म इन्धन क्रमशः ह्रास हुनुका साथै जल, वायु, जैविक तथा सौर्य ऊर्जाका स्रोतहरूको अधिकतम प्रयोग गर्ने प्रविधिको उन्नयन, विकास तथा प्रवर्धन र यसका व्यापक परिप्रयोगमा हाम्रो तदारुकता समय सापेक्ष र भौगोलिक तथा प्राकृतिक कारणले उपयुक्त हो। यही परिवेशमा आयोजित यो अन्तर्राष्ट्रिय सम्मेलनले नेपाल सरकारको नवीकरणीय ऊर्जा प्रवर्धन तथा दिगो विकास र आर्थिक वृद्धिद्वारा देशमा रोजगारी सिर्जना गरी गरिबी निवारण गर्नेतर्फ दिएको प्राथमिकतालाई बल दिई सम्माननीय प्रधानमन्त्रीको नेतृत्वमा चलेको अहिले समृद्ध नेपाल सुखी नेपालीको महान उद्देश्यतर्फ हामी उन्मुख भइरहेको मैले महसुस गरेको छु। सम्मेलन उद्घाटन सत्रमा बोल्दै वैकल्पिक ऊर्जा प्रवर्धन केन्द्रका कायम मुकायम कार्यकारी निर्देशक नवराज ढकालले ऊर्जाको विकासका लागि नीतिगत सुझाव, प्राविधिक ज्ञान तथा लगानीको सम्भावनाले सम्मेलन महत्त्वपूर्ण अवसर भएको धारणा राख्नु भएको थियो। In this conference, I believe similar experiences, knowledge will be shared from all over the globe through different national and international delegates, which will be really helpful to formulate suitable policies to attract investment and to develop renewable energy as a whole in the countries participating herein. AEPC remains fully committed to contribute further on the government's goal of providing modern energy services to all, thereby contributing to the greater goal of prosperous Nepal and happy Nepal. 3 दिने सम्मेलनमा ऊर्जा र दिगो विकास, ऊर्जा सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन र कार्बन व्यापार, हरित आर्थिक वृद्धि, नवीकरणीय ऊर्जा प्रवृत्ति, परिवर्तित वातावरणीय समस्या, बायो ऊर्जा, लैंगिक मूल प्रभावीकरण, ऊर्जा मिनी ग्रिड, ऊर्जा दक्षता, विद्युत सम्झौता, सुस्त ऊर्जा प्रवृत्तिमा लगानी, दिगो ऊर्जा पहुँच लगायतका विषयमा सहभागीहरूबीच छलफल भएको थियो। The deliberation made was immensely useful in sharing academic wisdom, professional experience and new ideas, especially in the areas of renewable energy technologies, energy security, sustainable development, energy planning, climate change, carbon trading, green economic growth, energy efficiency, hydropower, solar and wind energy, bioenergy, distributed and grid integrated energy systems, renewable energy services in federalism, renewable energy education, gender and green computing. I believe the objective of the conference by ensuring access to affordable, reliable, sustainable and modern energy for all through the continuous development and implementation of renewable energy technologies, promoting energy efficiency and analyzing regional power trade has been achieved.
It will be instrumental for realizing the vision of the government of Nepal, prosperous Nepal and happy Nepali. कार्यक्रममा सहभागी नेपाल सहित विभिन्न देशका प्रतिनिधिहरू यसो भन्छन्। I hope to meet a lot of new people, maybe to stay in touch for the future collaborations. I also expect to learn a lot of things, as I'm not an engineer or an academia within these subjects. I look forward to learning more and especially listening to the PhD presentations. When I came to this conference, I was hoping to accomplish a number of things. One was to share ideas that I've had based on work we do in the United States, but also in other parts of the world, but also to talk with individuals with whom we could collaborate. I think there's some really wonderful things happening here in Nepal and in the Himalayan region, and we'd really like to be able to collaborate with research institutes and other universities in exploring where the future of energy might go. I think first that IOE is on a very good way in terms of gender mainstreaming. The project is running very smoothly. I'm so grateful that we managed to get such a good program. But I will also say that there is room for more and new initiatives on gender mainstreaming in different ways and for different areas, which is very necessary in engineering education especially. This conference actually basically it is for the sustainable development through this energy security. So it's very necessary nowadays for development of any developing country, so that this energy crisis, or you can say the access this energy to everybody in the rural area as well as in the urban area. So this is a very good theme, and the people will be benefited, especially Nepal people, they will be benefited from the outcome of this conference. यो किसिमको सेमिनारले पहिलो कुरा त के गर्छ भन्दा यो क्षेत्रमा र यो रिजनमा काम गर्ने मान्छेहरूलाई एकै ठाउँमा लिएर उनीहरूको चाहिँ जुन नलेज छ त्यो नलेजलाई चाहिँ शेयर गर्ने मौका दिन्छ र यसलाई चाहिँ डिस्कसन गर्ने मौका दिन्छ र त्यसले गर्दा चाहिँ यो क्षेत्रका खास गरेर चाहिँ एनर्जी रिन्युएबल एनर्जी विषयमा के कस्ता चाहिँ समस्याहरू छन्, के कस्ता चुनौतीहरू छन्, के कस्ता चाहिँ के भन्छ अपर्च्युनिटीहरू छन् यसमा, र त्यो अपर्च्युनिटीलाई चाहिँ कसरी हामीले चाहिँ देशको विकासको लागि चाहिँ प्रयोग गर्न सकिन्छ भन्ने किसिमको चाहिँ एउटा डिबेट यसले गराउँछ। नेपालमा चौथो पटक आयोजना गरिएको सम्मेलन समापन समारोहमा राष्ट्रिय योजना आयोगका सदस्य डाक्टर कृष्ण प्रसाद ओलीले पनि आफ्नो भनाई राख्नु भएको थियो। We are one of the most vulnerable country in the face of climate change, and we have tried our best, and we are trying. We have NAPA, National Adaptation Action Plan, LAPA, Local Adaptation Action Plans, and our best to do through clean development mechanism. We have law, legal arrangement also for rate mechanism, rate plus mechanism, and of course this is still in the realm of very, very basic research. We all the scientists are here, majority of the engineers are here, who are actually working, and the top policymakers are also here. We are talking about the environmental impact. सम्मेलनमा नवीकरणीय ऊर्जाको क्षेत्रमा पुर्याउनु भएको योगदानको कदर गर्दै त्रिभुवन विश्वविद्यालय इन्जिनियरिङ अध्ययन संस्थान डिनका प्राध्यापक जगन्नाथ श्रेष्ठलाई सम्मान समेत गरिएको थियो। ऊर्जा, जलस्रोत तथा सिंचाई मन्त्रालय, वैकल्पिक ऊर्जा प्रवर्धन केन्द्र तथा त्रिभुवन विश्वविद्यालय इन्जिनियरिङ अध्ययन संस्थान डिनले आयोजना गरेको सम्मेलन समापन समारोहमा बोल्दै ऊर्जा तथा सिंचाई मन्त्री वर्षमान पुनले 3 दिने सम्मेलनको खुलेरै प्रशंसा गर्दै ऊर्जा विकासमा सरकारले प्राथमिकता दिएको बताउनु भयो। We have conceptualized distributed generation where all 753 local governments are encouraged to establish renewable energy systems based on challenge fund modality. In this concept, ownership of such projects lies with the local government and local business entity, but costs will be shared by federal and provincial governments as viability gap funding.
The excess power from these projects will be fed into the national grid. We look forward to collaborating with the development partners and private sector as we move ahead with operationalizing the challenge fund. In the spirit of Constitution of Nepal and Local Government Operation Act 2017, local governments will be empowered for implementing renewable energy projects. Alternative Energy Promotion Center will be made instrumental for mobilizing technical and financial supports and capacity development programs to these local governments. 74वटा कार्यपत्र, 6वटा सामूहिक तथा 15वटा प्राविधिक विषयमा छलफल गर्दै 32 बुँदे घोषणापत्र जारी गरिएको 3 दिने अन्तर्राष्ट्रिय सम्मेलन निकै फलदायी भएको इन्जिनियरिङ अध्ययन संस्थान पुल्चोकका डिन प्राध्यापक डाक्टर त्रिरत्न वज्राचार्यले बताउनुभयो। यो भव्य रूपमा सम्पन्न भएको छ। यसमा सबैको सहयोग सरकारी तर्फबाट अब मिनिस्टर अफ वाटर एनर्जी, वाटर रिसोर्सेस एन्ड इरिगेसन र अल्टरनेटिभ एनर्जी प्रमोसन सेन्टर, त्यस्तै त्रिभुवन विश्वविद्यालयको तर्फबाट इन्जिनियरिङ अध्ययन संस्थानले यसमा चाहिँ भूमिका खेलेको छ। अब यसमा तपाईहरुले हेर्नुभयो भने 74 वटा त साइन्टिफिक पेपरहरू प्रेजेन्ट भएका छन्। त्यस्तै 6 वटा प्यानल डिस्कसन भएका छन्। प्यानल डिस्कसन मध्ये पनि एकदमै की इश्यूजहरू हैनन्। अब इन्भेस्टमेन्ट इन एनर्जी सेक्टर एन्ड सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट भनेर एकदमै विश्वका रिनाउन्ड प्रोफेसरहरू र नेपाली विज्ञहरू, पोलिसी मेकरहरूले त्यसमा भाग लिएका थिए। रिन्युएबल एनर्जी टेक्नोलोजी फर रुरल एन्ड अर्बन डेभलपमेन्ट विषयक अन्तर्राष्ट्रिय सम्मेलनमा वर्ल्ड बैंक, एसियन डेभलपमेन्ट बैंक एडिबी, युरोपियन युनियन, युएनडिपी, इसिमोड लगायतका संस्थाहरूले पनि सहभागिता जनाएका थिए। नेपालमा यसअघि यस किसिमको सम्मेलन सन् 1998, 2003 र 2011 मा भएको थियो। आयो 407 गुड्यो 407 आयो 407 गुड्यो 407 काठमाडौँको गल्लीमा टाटा 407 माल भारी बोक्ने धेरै गल्ली गल्ली छिर्ने जहाँ पनि लोड अनलोड गर्न मिल्ने आयो 407 भरपर्दो किफायती र शक्तिशाली गाडी टाटा 407 मिनी ट्रक। छोरा, मैले पाएँ तिम्रो पसिनाको कमाई मेरो मुठीमा छ। तिम्रो पसिनाको कमाई मेरो मुठीमा छ, मेरो मुठीमा छ। सन्तानको विश्वास आमा, आमाको विश्वास गरिमा, गरिमा विकास बैंक, एक्सेस टु ऑल। यूनाइटेड सिमेन्ट्स बहार छायो, 15 बोरामा 1 बोरा एक्स्ट्रा आयो। हरेक 15 बोरा यूनाइटेड सिमेन्ट्स को खरिदमा 1 बोरा सिमेन्ट सित्तैमा। यूनाइटेड सिमेन्ट्स, हरेक निर्माणको धड्कन। हे सिटी एक्सप्रेस को 12 वर्ष पुगेको अवसरमा हाम्रो महान चाड पर्वकै बेलामा ल्यायो है ल्यायो सिटी एक्सप्रेसले लखपति एक्सप्रेस ल्यायो। सिटी एक्सप्रेस 12 वर्ष पूरा गरेको अवसरमा रु 12 लाखसम्म झ्याम्मै जित्ने अवसर पाउनुहोस्। सिटी एक्सप्रेस मनी ट्रान्सफर, जहाँ नेपाली त्यहाँ सिटी एक्सप्रेस। दर्शकवृन्द, कार्यक्रम शिक्षा दर्पण तपाईहरूको आफ्नै टेलिभिजन कार्यक्रम हो। हामी अर्को सोमबार फेरि नयाँ विषय, पात्र र प्रसङ्गहरूका रोचक प्रस्तुतिहरू सहित उपस्थित हुने नै छौँ। कार्यक्रम शिक्षा दर्पणमा तपाईका सूचना, सल्लाह, सुझाव र टिप्पणीहरू दिन नभुल्नुहोला। तपाईहरूको सल्लाह सुझावले एकातिर हौसला मिल्नेछ भने अर्कोतिर कार्यक्रममा भएका कमी कमजोरी सुधार्न मार्गदर्शन पनि हुनेछ। हस्त आजको लागि कार्यक्रमबाट म लक्ष्मी मैनाली सहित
सम्पूर्ण शिक्षा दर्पण टिमलाई बिदा दिनुहोस्। नमस्ते।